Bonjour, ici sauté J'espère que vous allez tous bien. Ça c'est le champ de colza devant chez moi. C'est un plaisir pour les yeux et pour le nez, et le cœur est tout beau si son bonheur. Aujourd'hui, je vous montre une recette vraiment très simple à la base de la cuisine chinoise. La recette s'appelle sauté de tomates aux œufs. En coréen, on l'appelle tomato talgal bokkeum, mais aussi todal todal. C'est peut-être plus facile pour vous. Voici les ingrédients pour deux personnes. Prenons les trois tomates, trois œufs et une tige d'oignon nouveau. Dans un premier temps, cassez les trois œufs, y mettre un peu de sel et battre. Coupez finement un oignon nouveau. Je vais faire de l'huile aux oignons avec ça. Coupez les trois tomates grossièrement de cette manière-là ou en fond que vous voulez, ce n'est pas très important. Un peu d'huile d'olive, on va faire des œufs brouillés très brièvement, surtout ne pas trop les cuire et mettre de côté. Mmh. Encore un peu d'huile d'olive, mettre des oignons nouveaux coupés et faire sauter un moment pour tirer le goût. Ensuite, mettre les tomates découpées et remuer. Assaisonner une cuillère à soupe de sauce soja, une demi-cuillère à soupe de sauce d'huître bien mélangée. Versez les œufs brouillés et bien mélangez pour que les œufs prennent le jus et le goût des tomates. Tout doit se passer à feu doux, sinon il y aura une inondation de jus de tomate et ça c'est pas bon. Poivre et une demi cuillère à soupe de sésame si vous en avez et c'est bon. Si vous êtes quelqu'un de sensible à l'odeur des œufs. Mettez juste une demi-cuillère à soupe de vinaigre ou de jus de citron à la fin. Et voilà, sauté de tomates aux œufs, très simple et trop bon pour le brunch ou comme repas simple. Merci beaucoup, bon appétit.